хьайна вон дина волуш волу сага санна дика а хилла, цунна эхь хилийтина, и кхета а вина, оцу балхах и юхаваккхар. ХӀокху чохь имам лаьттина волуш волу Насруддин, Дала декъал войла иза. Иза вахана хилла бахара, хӀара меттиге цӀехьа дагадеа суна иза. Вай юьртара стаг карах, нехан юьртара цхьа стаг халха а кхелхина, оцу нахана тӀе дехар эцна вахана хиллера иза, яра вай юьртара стаг куьг бехке боцуш а, оцу балхах ца хууш хилла хӀума а дара иза, дан гӀертина хӀума а дацара, оцу чӀирах, оцу балхах хьалха битахьара, къинтӀера довлахьара аьлла, Насрудди, Дала декъал войла, оцу нахана тӀе вахча, бухахь Ӏаш болчу нахана цара шайн баьрче а ваьккхина, ваха хаийна волуш волу стаг Насруддис хьаста а велла, бакъволла а къинтӀера довлахьара, гечдахьара, хьалха витахьара аьлча, шена юьхь дуьхьал Ӏаш волчу Насруддин юьхь тӀе шеч тоьхна хиллера цо, шега хьаставелча. Меллаша кисина кхоьлдина Насруддис кхин дош ца олуш, йовлакх киснара хьа а даьккхина, тховса хьо туху элира. Ша дӀайоккху аьлла, меллаша юьхь тӀе йовлакх хьаькхина, шена юьхь тӀе тоьхна шеч дӀа а яьккхина, хьалагӀаьттина цӀа веана хиллера иза. И цӀа кхаьчча валале тӀаьхьа нах бахкийтина бахара оцу наха. И шайн стаг велла волуш волу и стаг хӀетте-ветте а хьалха вуьтур вара шаьш. Шаьш хьайна дина долчу хӀуманна хьо хӀун дича къинтӀера вер вай те шайна аьлла, тӀаьхьа стаг ваийтина хиллера цара. Цо шена и болх бинера аьлла, цунна дуьхьал вон дош ца олуш, цуьнца девне ца волуш, цуьнца гӀиллакхах ца вогӀуш, хаза гӀиллакх хӀоттийна, цо шена дина долчу оцу зенна дуьхьал цо дика дар бахьана долуш, и чӀир а ерзийра, хаза гӀиллакх гуча а делира эццигахь.